õpetajad, õpilased ja teised aulasse ära eksinud indiviidid. Oleme siia täna kokku tulnud, et tähistada õpetajate päeva ning seoses sellega on meie koolis välja vahetatud kõik õpetajad ning õppeasutuse juhtkond. Oleme läbi viimase reforme, mille üks suurimatest mõjudest kooliperele on ümber kolimine Keila kooli vanasse majja. Tegime väiksed arvutused ja selgus, et kui müüme uue hoone maha, siis teenime piisavalt, et valmistada ette vana maja ning raha jääb isegi alles. Keila kooli uue maja lubas ära vasta Tallinna Tehnikaülikool ning siia asutatakse TTÜ Keila kolledž, mis hakkab tudengitele pakkuma väga mitmekülgseid erialasid, nagu näiteks kosmose teaduse tehnoloogiline majandus eriala, koristusseadme operaatori eriala ja BMW teaduslik kardaal eriala. Uude vanasse majja kolimine toimub esialgsete prognooside kohaselt 24. oktoobril 2014, aga võib edasi lükkuda ka aastasse 2023. Praeguseks oleme planeerinud vanahoonet mitte renoveerida, vaid restaureerida. Selle välimus 1975. aasta detaili planeeringutele vastavaks. Spordisaali ja kahe tiivavahelise koridori aknad taastatakse endisele kujule ning garderoobi paigatatakse 75. aasta moodne puurisüsteem. Samuti saab töömees Rein edutatud taas majandusala juhatajaks. Lisaks on plaanis lühendada koolipäevi reede arvet, mille hakkab olema e-õppe. E-õppe päevadel peavad kõik õpilased hiljemalt 8.15 olema sisse logitud kooli kodulehelt. Hilinemine pole lubatud ja vahetundidel on õpilastel aega käia Facebookis, Twitteris või mõnes muus suhtlusportaalis. Sellise süsteemi eesmärk on raha kokku hoidmine küttearvelt ja õpilaste elu lihtsamaks muutmine. Kindlasti aga toob see süsteem koormust kaasa õpetajatele, kelle tuleb ümber kohane teie meetoditega. Kõikide tuleb luua endale Facebooki konto ning kodutööd edaspidi säutsatada Twitteris. Aga ärge heitke meelt, personaal meelelahutaja ameti kõrval loetakse õpetaja ametid maailma vanimaks elukutseks. Te olete asendamatud, kui kolleegid. Mis soovin teile imekolletud õpetajate päevad?